Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Sa-FC, sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali ini kita akan peragakan tutorial cas moku, cara sunnah memotong kuku. Pada dasarnya, èstona dâri Kanjeng Nabi sobung hadis sè sohè sè ajhellassaghi tentang carana ngetthok koko otabâ bâktona sobung. Namun, ulama-ulama kita merumuskan hal itu supaya napa? Supaya kegiatan kita ngetthok koko ka'dinto bisa menghasilkan ghânjhârân. Kan man-èman. Sala la kita ta' mampo tahajjud, ta' mampo sedekah nya'-bânnya', ma' pola kalakowan rè-saarèna termasuk ngetthok koko bisa menghasilkan pahala. Oleh karena itu, mon hadis sohè dâri Nabi sobung, coma para ulama kita sè ajhellassaghi. Pertama, bâkto sè èsonnattaghi sè bhâghus untuk ngetthok koko ka'dinto bâdâ tello'. Kemmis, Jum'at, Senin. Apa? Kemmis, Jum'at, Senin. Selain dâri nèka, bânnè pas dhusa paharam, bhunten. Kèng sè bhâghus è tello' nèka. Kemmis, Jum'at, Senin. Ka'dinto untuk bâktona. Nah, caranya kadhi napa? Cara ngetthok koko sè èdhâbuwâghi sareng para ulama bânnya' versi. Bâdâ sekitar lèma' versi. Cuma kita sebuttaghi tello' saos sè masyhur. Karena sè duwâ' ta' patè masyhur. Sè pertama, menurut Imam Ghazali, sè sonnat ngetthok koko ka'dinto èmolaè dâri jari telunjuk kanan. Nah, sebelum kita lanjut, kita kenali dulu nyamana ghârighi' versi bahasa Arab. Jempol nyamana ibham. Apa? Ibham. Toju' nyamana sababah. Apa? Sababah. Sè palèng lanjhâng nè, kita ghi' kadhibi', nèka nyamana al-wusto. Mon èartè'è ya tengnga, kateppa'na karena neng tengnga. Al-wusto. Sè nèka, sè biyasa èkennengngè sello' nè, jari manis, ca'na bahasa Indonesiana, nèka nyamana binsir. Sot, binsir. Sè terakhir, tek-entek, yang orèng Madhurâ, kelingking bahasa Indonesiana, bahasa Arabbhâ nyamana khinsir. Ngangghuy kha, khinsir. Jadi, mon èurut ibham, sababah, wusto, binsir, khinsir. Kenapa perlu kita sebut? Karena dhâggi' neng lagu èsebbhut nèka, ngangghuy bahasa Arab. Oke, kita lanjut. Versina Imam Ghazali, carana ngetthok koko sè bhâghus, sè ollè ghânjhârân, pertama, molaè dâri toju' kanan. Èterrossaghi, peddheng ghi, toju' kanan, kaadâ', terrossaghi, nèka. Apa ghellâ'? Wusto, jari tengnga. Marè nèka lanjut ke binsir, jari manis. Èterrossaghi tek-entek khinsir, jari kelingking. Empa' nèka ghâllu. Tong, duwâ', tello', empa'. Nèka torot ghâllu. Torot ghâllu. Dhâddhi, tong, duwâ', tello', empa'. Alonca' ka kacèr, toro' dâri tek-entek kacèr. Peddheng ghi. Toro' dâri khinsir bun kacèr. Tong, lanjut ka nèka, lanjut ka nèka, lanjut ka nèka, lanjut ka nèka. Marè kabbhi lèma', baru terakhir pol-empol kanan alias ibham al-yumna. Dhâddhi nèka bâ' terakhir di budi. Jhâ' atanya hikmana napa, kaulâ padâ tao nèng. Kèng ca'èpon Imam Ghazali sè bhâghus enga' nèka, ollè ghânjhârân. Èolangè polè, pertama, napa nyamana? Sababah al-yumna, toju' kanan, marè nèka pas ngallè ka jari tengnga, marè nèka ngallè ka jari manis, marè nèka ngallè ka tek-entek, op, stop ghâllu, apinda ka kacèr, toro' dâri kelingking kiri. Satu, dua, tiga, empat, lima. Marè terakhir jempol kanan. Nèka versi Imam Ghazali. Pon. Versi yang kedua, ka'dinto versina Imam Nawawi. Agak berbeda. Menurut Imam Nawawi, sè bhendher ka'dinto, sè sonnat ka'dinto, èmolaè dâri padâ toju' kanan. Sabbabatul yumna, toju' kanan. Marè toju' kanan, ngallè ka jari tengnga, pas ngallè ka jari manis, pas ngallè ka Tek-entek kanan, kelingking kanan. Marè nèka, nèka terrossaghi. Jempol kanan. Nèka, dhâddhi nèka patotok. Versina Imam Barawi. Manabi Syekh Al-Ghazali ghellâ' nèka marè, èsoro stop ghâllu ngallè ka kiri. Mon Nawawi bhunten. Nah, toro' dâri nèka, terros ka kanan, sret, sret, pas pamarè. Jempol sè kanan. Marè nèka baru apinda adâ' enga' ghellâ'. Nah, kelingking kiri, satu, dua, tiga, empat, lima. Dhâddhi nèka terakhir. Menurut versi Imam Nawawi. Dhâddhi ulang polè, malè ta' kalèp. Versina Imam Nawawi, tonjhu', jari tengah, jari manis, jari kelingking, jempol terakhir, jempol kanan. Marè nèka ngallè ka sakacèr toro' dâri tek-entek enga' ghellâ'. Entek, jari manis, jari tengah, tonjhu', pas ibham jempol sè kiri terakhir. Ollè bârâmpa? Ollè duwâ'. Pon. Padâ amallaghi saè. Ghântèn dâ' kan. Sè nomer tello', ka'dinto versina Ibnu Rif'ah. Jhughân èkutip sareng nyamana ulama, bâdâ nyamana ulama Ibnu Batutah. Bânnè Batistuta kana, ro pemain bola ro. Ibnu Rif'ah sareng Ibnu Batutah. Menurut mereka, sè duwâ' ghellâ' sala. Sè bhender, zigzag. Omong zigzag, men. Z. Selang-seling. Ètoro' dâri kelingking kanan. Oke, nèka martong. Pas alonca' ka tengnga, sret. Nah, sènga' main bola, alonca'. Ka tengnga, jari tengnga. Marè nèka alonca' polè ka palempol kanan. Paham, ghi? Nèka alonca' nyamana. Ti, dâri sret, kelingking, jari tengnga, pas jempol. Marè nèka abâli polè ka jari manis. Marè jari manis, baru ka tonjhu'. Paham, ghi? Dhâddhi ca'-lonca'è, nèka versi ketiga. Semmo ribet memang. Empon marè, ngallè ka sakacèr. Toro' dâri jempol kiri, alonca' ka jari tengnga, alonca' polè ka tek-entek kiri. Nah, karèna lonca'è polè dâri tonjhu', pas alonca' ka nèka, napa? Jari manis. Nah, untuk versi tello' nèka memang agak ribet. Mangkana kaulâ dhibi' sè biyasa ngangghuy sè duwâ' ghellâ' ghi sah. Versi Al-Ghazali otabâ Nawawi. Sè versi aca'-lonca' nèka ghi' ta' toman, polana semmo ribet. Bân ta' patè populer, ta' patè masyhur. Nah, nèka tiga cara sè masyhur. Sè nomer empa' bân lèma', kita tidak sebut karena memang, napa ghi, ta' masyhur sakalè. Sè èkutip sareng Imam Al-Amidi sareng, mon ta' kalèro, Qaulun fil Hanabilah, bâdâ sèttong pendapat dâri madhab Hanabilah. Sè nomer empa' bân lèma'. Ta' èsebbhut bân ta' èjellassaghi kènto. Dhâddhi, sampèyan mon ngangghuy èngghi sè tello' nèka. Versi Imam Ghazali, otabâ An-Nawawi, otabâ Ibnu Rif'ah sè aca'-lonca' ghi' bhuru. Kèng mon kaulâ dhibi', ngangghuy sè Al-Ghazali, polana ollè salpa'. Sè Al-Ghazali sè kemma, sè ghellâ' bisa. Sret, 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 sret. Ngallè ka kènto, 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 kènto. Marè, pas nèka terakhir. Otabâ sè Nawawi. Dâ'-adâ'na padâ, padâ tonjhu' kanan. Sret, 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 sret. Pas nèka pamarè. Nèka versi Nawawi. Marè nèka alonca' ka kacèr, sret, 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 terakhir kènto. Demikian tutorial untuk cara memotong kuku sè sonnat yang kita singkat dengan casmoku. Cara sunnah memotong kuku. Marè tanang, ngallè ka soko. Dhâddhi, untuk soko, ka'dinto cè' ghâmpang. Tinggal toro' dâri bâgiyân tek-entek kanan, nèka ghi. Mon è layar nèka peddhâng kacèr ngara. Tek-entek kanan, terros tinggal poter ke kiri. Entek kanan, jari manis, jari tengnga, tonjhu', masa' tonjhu' mon soko ya, ya lagi lah. Pas polempol. Marè nèka alonca', tinggal gilir ka kacèr. Polempol, iya, polempol, ibham, terros tonjhu', jari tengnga, pas, napa nèka? Jari manis, pas terakhir tek-entek otabâ kelingking. Dhâddhi, mon untuk soko cè' ghâmpangnga. Tinggal mulai dâri kènto, tinggal mulai dâri kènto, sret, sampè' kelingking terakhir sè kacèr. Marè pon. Pon jelas? Nèka cara sunnah memotong kuku. Mon sampèyan ngalakonè nèka, ollè ghânjhârân. Kan man-èman mon ta' ollè ghânjhârân. Pon, selesai itu, rè-karèna koko, sè la aghâghârân, pèlè, sapoèn, kempo', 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 ngalèyaghi tana. Ngalla'aghi tana, ghi sacokop bâdâ rèma mon kocèng ataya ro kana', kan ngoro' tana jâwâ. Koro', sabâ' pas bhendhem. Bânnè pas bhendhem enga' bhendhem ayyâ ghi' ngojhung bu ngalè', oh, bânnè. Tinggal ngoro' tana, pas bhendhem, pas topowèn. Tujuannya karena kuku itu adalah bagian dari tubuh manusia. Sè ka'dimma ana' Adam ka'dinto bâdânna molja. Dhâddhi, walaupun kokona noro' molja, sèrrèna molja, maka èbhendhem ka dâlem tana. Ompamana ta' èbhendhem, èsapo srèt, malaèkat kan bilis, ta' dhusa. Kèng ta' ollè ghânjhârân. Pon, marè nèka. Jangan lupa satu hal, la nèka sè ampon kaloppaè. La marè èkettok, la marè èbhendhem, sè terakhir abâcco kalabân air sè mengalir. Dhâddhi, sè la marè èkettok ghellâ', tinggal bâccowèn. Mon bâccona bebas. Ta' osa ghi' mulai dâri tonjhu', anu, ta' osa, bebas. Pokok dengan air mengalir, bânnè abâcco ka dâlem. Tinggal dâ' nèka sampèyan. Set. Sè la marè kettok nè, bersè'è dâ' nèka. Set. Pon, karè kacèr. Pon, marè nèka pas soko. Bagian co'-konco'an bekas sè kettokan nèka. Nèka sè penting. Pokok jhâ' cabbhur ka dâlem, mon aèngnga sakonè' korang dâri du kolla. Sampè' selesai sadhâjâ. Wis, beres. Pon. Marè, pon. Tahap terakhir, marè. Sekarang pertanyaannya, arapa mè' kodhu abâcco? Ca'èpon ulama, mon sampèyan marè ngettok koko pas ta' abâcco, pas aru-ghâru. La nèka bekas ghâruna nè, bisa dhâddhi dhâghing jhubâ'. Manabi bahasa Madhurâna ghi dhâghing jhubâ', manabi medissa pola kusta mungkin ghi, penyakit kusta. Dhâddhi, marè ngettok, ta' abâcco. Ghi ta' abâcco, pas langsung aru-ghâru. Nèka èkabâris dhâghing jhubâ'. Mangkana mulai dâri mangkèn tor pabiyasa, setiap marè ngettok koko, selalu istiqomah abâcco dengan air mengalir. Enga' wastafel, kan nyaman taradhâ'aghi, atau enga' ghi' bhuru nèka. Jhâ' abâcco ka aèng sè menggenang, sabâk misalkan, abâcco ka dâlem. Jangan. Itu tidak berpengaruh. Pagghun dapat, napa nyamana, menimbulkan penyakit nga' ghellâ'. Mon langsung ka dâlem. Cara sè bhendher, aèngnga sèlènaghi. Enga' ghi' bhuru ka'dinto. Demikian tutorial untuk casmoku, cara sunnah memotong kuku. Oleh karena itu, kita simak sebuah lagu dengan judul Casmoku yang akan saya bawakan sendiri bersama Nabila Anwar di channel YouTube Al Abror An Nahrawiyah. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa-FC, sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.